Parabor ken kapya ti Dios ti adda kada tayo. Naimbag rabii tayo amin gigayem ken kakabsat siak ni Manong wenno ading yo a J-boy ket kadwada kita ta rabii kadaytoy lifeline tayo. Kumusta iti aldaw tayo kakabsat? Adda iti aging init ay nga place damat iti batak napigsa iti tudo na iti malem ket daytay iti pakakitaan met nga aglaplap usan na talaga iti panagayat iti Diyos kanya tayo. Okay, no, may isa kang worker, ada iti upram nga task, kastamat no estudyante, adadapay lang dagiti dapat bati man nga requirements, na dadapay lang iti braen, kastamat iti naduma-duma, ada iti father or mother, ket tatangaro gigayom ken kakabsat sang kamay sa tayo nga agdengeg iti nagpintas panursuro iti Dios tayo babaen iti life iti speaker wenno mensahero tayo ket sakbay ti ngarod nga mangrugi adda lang iti sang kabasit nga pag-aayaman tayo tapno itigas taket mabos tayo accordingly met lang iti word ni God wenno iti pagayatan ni God. Okay, so no, may isa kang agbibuyat at takabsat, iyabam dagiti kakabsat mo, yan na iti family members mo, tapno iti kastaket as one or as family kayo nga agdengeg kaday iti nagpintas a mensahe iti Dios tayo ket no adda ka met iti pagdormam, iyabam dagiti dorm mates mo, tapnon iti kastaket agbalin ka nga dalan, tapnon maam-am mo met iti kadormam iti mensahe iti Dios wenno ni God mismo. Okay? So, feel free nga i-mention dagiti friends or family members tayo, relatives tayo, i-comment nyo lang ita baba. Ading wenno manang manong tapno iti kastaket adupay iti masakop na daytoy nga aktibidad tayo tatta nga rabii. Ket adda nga rod iti ay-ayaman tayo, adda iti mang boost wenno mang energize kanya tayo nga in-prepare iti maysa nga kapsat tayo ket arugyanan tayo nga rod daytoy. Iyabakon ni Brother Danmar Benavides, may isa nga agserserbi iti Dios ken may isa nga nangted iti biyag ni Dios. Bro? May daydayaw iti Dios na imbag nga rabii tayo gagayem ken kakabsat agyaman nagkadating nga oras ngayon painigan kanya tayo lalo nga itatanga gundaway oray kas ti tiyempo ti batak ang sa bali nga lugar o nainit man or anaman ti tiyempo ti lugar ayan tayo ket hand dapat nga iti dati ti makapigil kanya tayo nga follow or dingeg iti sao ti Dios. Agyaman nakmet kadigiti buy-buya sagbay ti nga rudyanan kun ang ni Brad Boy i-share ti nga roden tanon encourage ti digiti amamo tayo tanon malukoy dapay nga mangyeg iti sao ti Dios. Tatawag gagundaway kakabsat ket nakamay-mayat dati nga intinigad kanya tayo nga title so nga tata mang itata nga rod ket sang kabasit lang dati ay ayam tayo or icebreaker tayo magbigay nga mangted tayo digiti lugar nga mabasa-basa iti word ni God iti Bible at ibigay kung saan chapter at book nga nga iti pakakitaan dati nga kabsat. So na digiti lugar nga makikita yo iti word ni God. Kitaan tayo iti word ni God iti kasta iti Bible ken kitaan tayo digiti lugar ken specific verse chapter ken nga anyan ti pakakitaan ti daytoy kinaadwan kakabsat anon sabi bilangan tulat ang sino kaadwan iti i-comment ka daytoy nga game so habang agor oray ada timon ona ni Brad Rain kanan Tawag kat ada in comment na nga answeren amat gayam ada gayam sige praise the Lord sige habang agor oray tayo kakabsat ay na nga digiti lugar nga bakit digiti lugar nga mabasa tayo yung word ni God so praise the Lord may mga nagko-comment sa kanilang mga kakilala so habang ang oray tayo digiti comment let's continue kakabsat nga i-comment digiti amamo tayo. So i-comment tayo kakabsat ana nga lugar, di lugar nga pakabasaan tayo di word ni God ay pakabasaan tayo and then book, chapter and verse. Sige.
Habang orayon tayo, di kita kakabsat, hi ka no? Ako na ni Kuya Jay, kay Gerald Ali, Oblivac. Tama ba yun? Kay Rain Santos, Harold June Sahagon. Hello, Brad. Keep watching. So, gusto, then, sige. So, awan summit, amo tayo nga lugar nga staff. O kasangarod, nagtultuloy tayo nga rod detoy, wait lang. I-share ko nga sa slide. Mhm. Sige. Sige. So, dito yan, simple lang, digiti maka-memorize digiti gospel, amok dato simple amuyo dato yan, no ma-memorize yo digiti verses inti gospel. Yung dato nga ka-stack kat mamadaw iti NIV, hindi book NIV. Tell the missing word. So, dati iti game da itata. So, muna na nga verse tayo kakabsa. Sabay. Habang orayon tayo kakabsat, just comment yung mga kakilala natin, di kita maamu tayo, i-comment ko pa lang. Ta sige. So, ayun. Sige. Dati yan, kakabsat, dati slide to yun. Tell the missing words. So, timun una, trial is una, Genesis 1:1. In the beginning, blank, God created the heaven and the earth. Alis ko lang dito yung kakapsat, adati di verse nan, talamang locate kanya yung anaba di missing word. Sige, hanggang sige, in the beginning, praise the Lord, beginning ba talaga? Sige, so, yan, that is the trial. So, let's continue. Tomorrow, no? Jesus saying, into him I am the way, blank, the blank, and the life. No man comes into the Father but by me. So Genesis 14:6. I think King James iti detoy kakabsat. So, wow, praise the Lord. So, ano nga muna si Sis Alice. So, that is truth daw. Wow, meron tayong YouTube. Meron tayong isang kasama nanonood sa YouTube. Like Sis Crystal, yung nag-share ka last week ng ating gospel. Sige, pangalawa, for all of sin, for all have sinned and fall blank of the glory of God. Of the glory of God. Sige. Praise the Lord. Ang dali-dali lang ha. Di ba? Short daw. Sige. Di ba? Yan. Praise the Lord. Sige. Ito. For the blank, parang alam na alam kahit hindi na i-locate yung mga verses sa Bible. Sa mga nagsishare na ng gospel. Wages. Sige. Tingnan natin.
Sige, orayon ti pwede kiti kakadwa tayo kakabsat nga ag-comment. Anon, maingganyo damat nga ag-comment. So, nagtatap pa rin ah, si Brad Rafael. Hello Brad, kamusta Brad? Sige. So, for the wages, praise the Lord. Next tayo mga kapatid. Just as people are destined to blank once, and after that to face judgment. Hello Brad, kamusta Brad? So, praise the Lord. Dai, o nangunguna si Snika. So, praise the Lord. Pumapangalawa si Brad Rafael. So, at yung may mga parang wala pa akong bagong nakikita dito Hello sa mga kasamaan natin sa different lugar. Yan, praise the Lord, Dai. And yung panglima, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not from blank, it is the gift of God. You? Sige, praise the Lord. Nangunguna si Brad Rafael. Parang tama ba yung you? Parang meron yourselves. Sabi ni Sis Mayan. Praise the Lord. Yung mga bagong testifier natin for the Lord. Praise the Lord. And then, nandito mayroon akong bagong nakita dito kay Brad Lucky. So, tignan natin. Kasi yung ibang version, you are pero yourselves. So, praise the Lord. Sige. To God be the glory. Share po lang ating yung laro natin and continue joining and sa ating lifeline. And Orion tayo pwede kita kakabsat tayo. So, dati 45 viewers tayo and then meron atang isang sa YouTube. Praise the Lord. And let's continue encouraging one another. Tatangaron, yabak nga roda ni Brad J-Boy. Brad J-Boy? Diyos ti madaydayaw, ita nanipot idi ita ken into nagnanayon. Praise the Lord bro, kaday ta nga ay ayam ken gasta pa nga pamalagip nga in paay mo kadagiti kakabsat ket I believe nga nabagas dagitoy nga verses ket ibibiyag tay nga ibibiyag dagitoy ket sakbay tay nga ron nga rugyan iti mensahe ti Dios tayo, padayawan tayo pelang wenno itantan-ok tayo iti naimbag ken nabileg a Dios tayo babaen dagiti kankanta nga ipaulwan to ni kabsat tayo nga Aldrin Tapek. Take note kakabsat, feel free nga agtakder bayat ka dito nga panagdaydayo tayo iti Diyos tayo, feel free nga agtakder ingato dagiti ima tayo iti Diyos ngamin iso iti way or kind of worship nga makakaayo iti imatang na daytoy iti mainaig iti pagayatan na. Okay? So, idauluan kayo nga rod, iti may sa kararagigayom ken kakabsat. Let's pray. O Diyos mi, nabileg, nalinteg, nasantuan, ken awan iti pakapilawan na, pagyamanan mi, iti ingka panang tartarabay kanyami, ket adda kami manen itoy, O Diyos, as one body, nga agidaton iti pamadayaw iti imatang mo, ken kastapay O Diyos nga mang-adal iti nagpipintas asaritam, tapnon iti kasta da kami wenno iti bagi nga inted mo kanyami ket pudno ang mausar para iti pakagloryaan ken expansion iti nabileg a kingdom mo O Lord. Tatangarod ikan na kami iti nadalos content iti puso ken panunot ikatem iti anyaman nga ibagbaga iti diablo O Lord tapnon iti kasta ket maited miking ka iti proper nga worship ken kastapay O Lord iti buo nga oras ni itata. We thank you O Lord iti panangtartarabay mo kanyami ken kastapay iti panangited mo kanyami iti napintas nga internet connection. Daytoy iti dawat ken kararagmi itinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Bro Aldrin? Let's continue
Let's worship our living God by singing this song, Glory to the Lord. In this song, Savior King. Now the lead. Say I have strength by the Spirit of God that raised Christ from the dead. Let now the poor stand and confess that my portion is good, and I'm more than blessed. Let now my heart's burning flame of fire consuming on for your son's holy name. And with the heavens declare, you are our King. We love you, Lord. We love you, Lord. We worship you. You are our King. You
pray. When Apo tantan of da ka, daydayo da ka, ay ayaten na ka, ken kastapay nga pagyamanan ni iti panangipakitam, iti ayat mo kada kani. When Apo dayti abagi, ket i-offer mi ken ka, ngamin in the first place, daytoy ket nagapugin ka, and kasapulan nga talaga o Dios nga sika iti pakausaran na. Daytoy iti dawat ken kararagmi, iti naganyak o Jesus. Okay, nabiyagan mo lang iti tumunggal may sa kanya tayo babaen kadagiti nagpipindas pamadayo tayo nga inted tayo when in offer tayo iti Dios, and I believe gigayem ken kakabsat ket on fire tayo ken aktibo tayo nga mangdengeg dagitoy nga nagpipintas nga adal nga maited kanya tayo ta. Okay? So amon tay garo den kakabsat no sino ti mangidalan ti mensahe ti Dios kanya tayo ita arabii. So naket maysa amang isursuro ijay Ilocos Norte National High School, Lawag City, ken aktibo ken on fire amang ususar iti biag na para iti panakalawa iti pagarian ti Dios tayo. Iabak garo din kakabsat ni Kuya Angelo Aquino. Kuya? Fellowship nga every Wednesday nga mangangay. Ket nga rod amok nga excited tayon manen nga dumngeg ken mangawat kadigiti kinapudno nga intayo maaman panggep iti sasaw ti Dios isu nga awisen kay man ita nga oras nga sakbay nga irugi tayo kararag tayo. Wapo Dios, masideg kami manen ken ka nga si papakumbaba ket dumawat kami iti pamakawan mo. Agyaman kami iti pinangdalus mo kada kami ket addaan kami datta iti waya ngo masideg ken agdaydayaw ken ka kan nakabi iti kinasirib ken panakaawat babaen kadigitoy nga mensahem mabalbalyan man iti perspective mi iti biag lumawa ken mas lalo pay nga maawatan mi iti purpose no apay nga adda kami a pinarswam ngaruduwa po talek mi detoy ken ka babaen tinagan ni Jesus. Amen. So ti tupi ko tayo tatta nga oras iyem sa nagapu tayo ken Apo Dios. So mabalin nga nadamag tayo na minsan iti bagbagi tayo sino nga ta iti nangi para sa kanya kuno sino iti nangi para sa kada tayo, di ba? Ngam nalawag nga kinuna iti Biblia nga idi po nganay pinarswa ti Dios ti tao. Apay because idi po nganay sakbaya pinarswa ti Dios iti amin, there is nothing except God. There was only God who had no beginning, then God acted. So iso iti nangrugyanan na. So ti umuna nga binarswa na amin nga makita iti mata, amin nga makita tayo, digita ti umuna na nga pinarswa, sana pinarswa ti tao, nga isuda adan ni Eva. Ngarod, nalawag nga datayo kat nagapo tayo ti Dios despite haan man nga datay ti umuna na nga pinarswa, ngam ni Adan ken ni Eva isu iti tao nga naggapwan tayo. Isut na usar nga tao nga naggapwan tayo. Ngarod, kunana iti San Juan 1 ing pating dati 4, idi po nganay Adan ti sao ket ti sao kadwa ti Dios. Ket ti sao Dios. Manipod idi po nganay ti sao kadwa ti Dios. Pinarswa ti Dios isu amin babaen ken kuana. Ket awan tinaparswa no saan gapu ken kuana. Ti sao isu iti gubwayan ti biag ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Sino kadi daytoy sao nga tuktukuyen na kadaytoy nga libro ni San Juan 1 agpatingga iti 1:4. Nalawag nga ni Apo Jesus. Kahit nasa uwan babaen kini Apo Jesus na parswa iti amin ken mangipakita nga ni Apo Jesus ken iti Dios may maysa.
nga isu iti point number 1 day tatta. Ni Hesus Kristo ken ti Dios or ti Dios Ama ket maymaysa. Kinanana pa iti Hebrew 1:3, ti anak ti mangipakita iti dayag ti Dios. Isu tinapay paiso aladawan ti kina Dios na. Isu pa iti mangtartarawidwid iti amin alubong babaen iti man nakabalin asa una. Kalpasan ti pananggunod na iti pan nakapakawan ti basol ti sangkatuan or sangkatauan, nagtugaw sa dilangit iti makannawan ti kangatuan apan nakabalin. So Jesus and the Father is one. It is very clear. Ni Jesus Christ iti perfect representation ni God. Nga isuna iti gubwayan iti biag kuna tayo tatay, di ba? So ni Jesus isuna iti source iti biag. Kung baga ustula una iti sao ti Dios that He is the vine and we are His branch, because apart from that vine, awan ti biag tayo, no, i-consider ti bagi tayo nga, that tayo kat branch mo no sanga. Isuna iti fountain, ti life, or fountain iti biag. Source iti danom. Diba? Isuna iti sustainer iti biag. So ngarod, awan ti pagkurangan tayo. Uray anyaman dito'y lubong, because He will sustain us in everything that we need, especially kaday ito'y nga biyag. Once ngamin nga na maawatan tayo that Jesus Christ is sustainer of life, apart from Christ, there is no life at all. Awan ti biyag no hanga gapugan ni Kristo. And isuna pa'y timang pa-perfect kanya tayo. So kaslang imposible nga iti tao hangag balin nga perfecto. Usto, hantag balin nga perfecto ngam no once nga adda kanya tayo ni Apo Jesus, isuna iti mangilid kanya tayo, because we will become one also nga kaslamat lang isuna ken iti Ama. Kasi inawat tayo isuna, agnanaed isuna dito'y puso tayo tatta. So Jesus Christ and us, or the tayo ket may samat, and we will become perfect also as we follow Him. And He is our life. Very, very clear. Jesus Christ is our life. Okay? So let's go to our point number 2. Pinalswana ti tao babaen ken Hesukristo. So nalawag, di ba? Pinalswana tayo nga tattao ti Dios babaen ken ni Kristo. So babaen iti panangawat ti tao ken ni Apo Jesus akas Dios ken mangisalakan iti biag ni Apo Jesus ken ti tao nagmaymay samet. Naawat tayo iti biag agnanayon, nga agnanayon, ken ti baro a biag ken Kristo. So ni Hesus Kristo agnaed tatta ditoy puso ken biag tayo. So no kasta willing tayo ngarud nga paidaulwan nga agbiag ken agtulnog, even mga ramid iti pagayatan na. Okay? So awan iti agtaod nga madi iti maysa nga tao nga nakipagmaymay sa ken Kristo. Kasi ken Kristo agtaod amin ti kinasayaat ti panagugugali, ayat, rag-o, talna, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinamanatalek, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel. Ket amin asumurot, ken ni Hesus Kristo, inlansada iti daan a kinatao da, agraman amin agartem ken naindagaan at arigagay da. So inikan na tayon ni Apo Jesus, iti biag. So masapol nga rod nga, iturayan na met, daytoy nga biag. Ngayon paay na kanya tayo. So paiturayan tayo dapat ken ni Apo Jesus Kristo, kasi naparswa tayo babaen ken kuana. Okay? So let's go to our point number 3. Ni Hesus Kristo isu ti silaw ti biag. So saan na tayo pulos binaybayan ti Dios? Because the moment nga pinalswa na tayo, inikan paitisip nget iti panagbiag tayo. So amin na sumurot ken nagpaituray kanya na saanen amapan wenno agaramid iti kinasipnget. Ammo tayo nga ti kinasipnget isu dato iti basol. Nalawag. Adda kanya tayo ti agnanayon asilaw ti biag. So masapol no adda pay dagiti banag nga hante pinagtalikudan nga hangga maituding. Iti daytoy baro nga biag tayo ken Kristo, pagtalikudan ken guraen tayon amin digito, especially ti basol, ta amin nga maikanliwas ti pagayatan ti Dios basol.
Daytoy tinangidaulo kadatayo ang nagbiag ti kinasipnget. Ket babaen daytoy asilaw, which is ni Jesus Christ, agbiag tayon ti ginadalos ken kinalindeg. So, babaen, iti naimpapuswan apan nagtulnog tayo nga rod iti Diyos, suruden tayo iti Diyos, tayo suna ti silaw, anang rangnyag ken nang pabaro, daytoy nga biag tayo. So, awan ti sabali nga naggapuan tayo, nuhaan nga ni Apo Diyos, babaen ken ni Apo Hesu Kristo. Okay? So, our challenge, umuna, ni Hesu Kristo ken ti Diyos Ama ket agmaymaysa. Masapol apatyen tayo an Hesu Kristo nga anak ti Dios tiladawan ti kina Dios na ken mangipakita nga isuda ket agmaymaysa. Adda kadi pay laeng kapanunutam adi mo patyen ani Apo Hesu Kristo ken ti Dios Ama ket agmaymaysa apay. May kadwa pinarswana ti tao babaen ken Hesu Kristo. Kas maysa a pinarswa ti Dios natural laeng asumurot ken paiturayan tayo ti biag tayo ken Apo Hesu Kristo. Adda kadi pay banbanag ti biag mo or biag tayo ang makaigawid ti panang surot tayo ken kuana ken paset ti biag tayo asaan tayo pay papaiturayan iti Dios. Ken maudi may katlo, ni Hesu Kristo isu ti silaw ti biag. Ni Hesu Kristo iti agnanayon a silaw ti biag tayo. Ket babaen ti panang surot tayo kanya na masapul a agbiag tayon ginadalos ken kinalinteg. Anya kadi pay dagiti wagas ti panagbiag tayo asaan tay pay nagbalaygan nga isu dagitoy ti mangitundak kada tayo nga agtalinaed ti kinasipnget. So that is our message for this evening. I hope nga naglearn tayo manen kakabsat ket ilipasen tayo nga ro detoy babaen iti maysa nga kararag. Huwa po Dios agyaman kami ti daytoy nga oras. Ay agyaman kami Lord iti mensahem ket tulungan na kami nga mangi-apply daytoy iti personal nga biag mi pagyamanan mi unay wapo iti nakalawlawag nga mensahem that da kami o Lord God ket nagapu kanyayo babaen ken ni Apo Hesu Kristo. Agyaman kami Lord kadatoy nga kinapudno nga ing kami naamuan nga awan ti sabali nga naggapuan mi isu nga masapol nga agtulnog ken paiturayan kami kadaytoy nga biag tamo mi Lord God babaen iti panang silaw mo kanyami iturong na kami metlaeng iti paglipasan daytoy nga biag nga ma-enjoy mi iti gusto ken original nga planom para iti tao. Pagyamanan mi amin digitoy wapo, talikmiken ka amin digitoy, babayan tinagan ni Jesus. Amen. Agyaman na kunay kakabsat, God bless us all. Praise the Lord. Sa nagbabagas, dagijay na ibaga, when naadal tayo panorsorot at tagigayam ken kakabsat. Ket ti pinaka-timmatak kanyak nga naisawang ni Kuya tayo Angelo, ket daytoy ay ibasak latan na ya. No, at dapay digiti banag, ditay pay tinalikodan, saan ang maituding iti daytoy abaro abiyek tayo, ken Apo tayo Hesu Kristo, talikodan tayo. So nagpintas DJ nga challenge, yun para kanya DJ iti pinaka-overall challenge. Ngamin, kakas may isa nga anak iti Diyos, may isa nga agserserbi, ken ni Ama, ket kasapulak nga agkaroon iti 100% nga serbisyo kanya na truthfully, ken kastapay nga awan iti pakapilawan na. Ngamin, ti Diyos nga pagserserbiak ket 100% holy and blameless. Okay, so hintay nga rod dinggen iti nagpintas message iti Diyos kanya tayo, dayto iti love na kanya tayo, ket adda mangidaulo kanya tayo, and adda may isa nga mangi-share kanya tayo, dayto ni ading Princess Guillermo, may isa nga first year and upcoming second year nga student iti MMSU Civil Engineering student. Ading? Tayo aming gagayam, siyak ni Princess Guillermo, kada ito yung nakamangidanon, iti naindaklan nga damak may panggabi ti Diyos. Ket muna ti amin sila ti Diyos gagayam, ti Diyos ket ayat, nadalus, nalinteg ken kukuha na iti biyag. Ti Diyos ket naraswa na ti tao tapos maaddaan da iti napintas nga relasyon. Yung iti nga relasyon nga addaan ti tao ken iti Diyos hanga nagbayag da ito'y gayem. Nagayem apay, gapoy ti basol, akas ko na di Roma 3:23, nga aming nga tao ket nagbasol ket nagkurang da iti dayag iti Diyos. Ket nalawag sa di gagayem nga iti rason no apin isin na ti
tao kan iti Dios gapu iti basol. Ket tattan gagayem ada sukat iti basol, anya sukat iti basol. Akas ko na di Roma 6:23 nga iti sukat iti basol ket isu ni papatay. Ket itan gagayem ada dua klase iti papatay, anya dagitoy umuna ket ni physical ket mikado ket ni spiritual nga ipapatay. At ti umuna nga physical nga ipapatay gagayem iti ket normal nga pasamak ti tao nga matay ket may tabon. Ket iti spiritual nga ipapatay gagayem dahito ka sisibiyag ti tao, physical, ngam gapo iti basol na isina iti Diyos. Isuan na tayo iti spiritual. Ket anya garo ti pagtumpalan, iti tao nga matay gagayem. Kung na di Hebrews 9:27, tanay to di nga matay ti tao ti maminsan, ket kalpasan na ukumen iti Diyos. Ket anya iti ukum nga mawawag dito awagan dito gagayem. Anya iti ukum ti tao nga matay, physical ken spiritual. Kuna na di paltiing 21:8, ta nakabutbuteng to ti pagbanagan dagiti takrot, dagiti traidor, dagiti naderrep, dagiti mamapatay, dagiti manakikamalala, dagiti managan anito, dagiti grupo ti Diyos ken amin nga ulbod. Agyan dantoy ti gumilgilyaab nga apoy kay nasofre nga iso iti may kadwa nga ipapatay, dayto iti maawagan nga impyerno. Ket nalawag sa gagayem nga iti pagtumpahan ti taong managbasol ket di impyerno. Auhan na kayo pan di impyerno. Isu nga nangaramid so ti bukod nga dalan wenno wagas tapon may subli na ti relasyon na iti Dios. Anya dagiti nga wagas gagayem. Isu jagaramid ti nasayaat agsingsingpet agpakaedukado ken magpakarelyoso. Dagiti nga upat gagayem na pintas talagang aramid. Ngem dagitoy nga upat nga wagas nga aramid ni ti tao ket nga umnay, hanga isut dalan nga tapnon may isubli ti relasyon na iti Dios. Ephesians 2:8-9, taga po iti parabor ti Dios. May salakan kayo babaen ti pamati sa anyo nga salakan iti ti bagiyo gapo iti aramid yo. Insakol kada kayo iti Dios ti panakaisalakan yo tapno awan ti mangipasinayag iti daytoy. Ket nalawag sa gagayem nga haan nga dagiti aramid iti tao ti makaisalakan kanya na. Ket gapo iti panagayat iti Dios kada tayo. Panangay ti Diyos, nag-aramid so na ti solusyon. Iso na mismo ti nag-aramid ti solusyon, tapno lang may isubli ti relasyon tayo keng kuana. Kas ko na di sa ti Diyos sa John 3:16, gapoy ti kasauna panagayat iti Diyos, iti lubong, inted na ti pugbugto nga anak nga ni Hesu Kristo, tapno ti siya sinuman nga mamati keng kuana, saan nga matay, no di ket agbyag nga nanayon. Ken itay nga gayem, ada ti talo nga pamatyan may panggap iti Diyos. Umuna si Mark 1:1, ni Jesus ket anak iti Dios. Yung kadwa di 2 Peter 3:18 nga namisan nga anatay ni Kristo may paay ti amin tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Natay tinalintay ka tao gapo kadakiti nakillo tapno niya sideg na kayo ti Dios. Mapapatay iti bagi ngem napagungar iti espiritu. Nasaon nga gayem iti kapatay iti bagi. Ti Dios ni Jesus a Dios nagbalinso na nga tao ket nilansa iti cross amin ko maarigat tuo ken insulto nga lakamen iti tao iso na mismo iti nang lakam amin daytoy ket babae ni dara na nga nagayo sa cross nabayadan rin amin nga basol iti tao gagayem ken jumikatlo di 1 Corinthians 15:3-4 nagungar ni Jesus iti mikatlo nga aldaw tapno mangipaneknek nga isu naket Dios. Ket itan gagayem nalpasen iti solusyon iti Dios. Anya med garod aramiden iti tao. Akas kinanana sa sao iti Dios sa John 5:24 nga ti siya sino man nga dumngeg ken mamati iti Dios ang mga nangibaon ken Jesus at daan iti mikatlo nga kari. Ada talo nga kari. Anya dagitoy gagayem umuna maadan ti biag ang nanayon na solusyonanen iti spiritual nga ipapatay. May kadwa di sa anton nga maukumen at iti solusyon iti panakadusa sa di impyerno. May katlo nalasat na iti patay ken simri kan iso na iti biag. Dito may katlo gagayem dito iti sitwasyon iti tao nga uri na baknang kaman wenno nakurapay iti matang ti Dios ket sikaket natay. Ngem dumngeg ken mamati ti tao nalasat na iti patay ken simri kan iso na iti biag. An amo kadumdumngeg kayo gagayem. Yung kasano garod maamuan nga iti tao ket mamati. Akas ko na sa sao iti Dios sa paltiing 3:20, dengge madaak agtaktak tertirwar ket agtuktuk-tuak terwangan. No adda makangeg iti timek ko ket luktanay terwangan.
So maray kakto ket agkalanglang kamto nga mangan. Ngan gagayem nga ibagbaga na dito ket arwangan ti puspuso yo. Nga willing kayo nga mangpastrek ken iti Dios, willing kayo nga mag-receive iti imbitasyon iti Dios nga makipagrelasyon ken kuana, tapos may subli di na perdi nga relasyon nyo, ket kasanagot ta ti obraem. Akas ko na di sao iti Dios sa Jerome 10:9-10, tanong babaen ti panagsaoy, paduyak-yak mo ni Jesus nga iso iti Apo. Ket patsem iti puso nga pinagungar na iti Dios, may isalakan kanto. Tababaen iti puso, mamati tayo ket mapalinteg tayo iti Dios. Ket adaduang aramiden kagayem. Umunay, baduyak-yak mo babae iti bibig, may kadwa, tinayin papuswan a panamati. Ita nga gayem no umunamong kayo iti daytoy, desisyon kay garod iti babae iti maysa nga kararag. Anya gagayem tilinaon iti daytoy nga kararag. Umuna, aminay masikakit managbasol, managbasol ket agbabayi ka, may kadwa, mamati ka nga ni Jesus, ket anak iti Dios, natay para iti basbasol mo, ket nagungar iti may katlong aldaw. May katlo, ang desisyon ka ket awatem ni Jesus akas Dios ket manangisalakan iti biag mo. Ket may kapat, agyaman ka iti panakapakawan dagiti basbasol mo, iti baro a biag, ken ti Espiritu Santo ang naawat mo. Nagayem surutan dakgarod iti daytoy nga kararag. Agkararag ta karod. Ian langitan, aminek asyak ket managpasul ket pagbabaywak amin dagitoy. Mamati ak nga inted mo ni Jesucristo a bugbugtong nga anak mo, tapno matay para kadagiti basbasol ko, ken mamati ak met anagungar iti mikatlong aldaw. Ita ag desisyon na ket awatek ni Jesucristo akas Dios ken mangisalakan iti biag ko. Agyaman nak iti panakapakawan dagiti basbasol ko, ken agyaman nak met iti baro a biag ken Espiritu Santo a naawat ko ita. Itinagan ni Apo Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Okay, at tayo lang ito'y kakabsat. Kaya dagijay pudno anang awat ken Apo tayo nga Jesucristo. Feel free, gagayem ken kakabsat nga ag-chat, mabalin dito mismo nga page tayo or group tayo, tapno iti kastagat maadal yu pay, when mapaadalim yu pay iti love relationship yu with Jesus Christ. Feel free lang nga i-approach dito nga page tayo kakabsat. Okay? So, intay nga ro din iti announcements when iti na dumaduma nga aktibidades nga upubraen tayo in the ministry. So, Lifeline, daytoy agdamang activity dito tagigayam ken kakabsat, ket maang-angay every Wednesday, from 6:15 p.m. to 7:15 p.m. So, feel free nga mang-ayab dagiti kakabsat tayo, family members, relatives, dorm mates, ken dagiti am-am mo tayo. Tapnon iti kasta iti nagpintas nga adal nga maalala tayo ket maala damet. Okay, so nada iti Lifeline at damet iti Lifeline topic review maang-angay met isuna right after malpas DJ Lifeline topic tayo. So maang-angay every Thursday to Tuesday. So damet iti DIPF or Day in Prayer and Fasting. So daytoy DJ pure spiritual food iti kanen tayo. So, more on prayer tayo, more on meditating the word of the Lord, and more on communicating with Him. Nga iso lang iti obratay kadayta a designated nga oras. So, dayto matkat maang-angay every first Saturday of the month. When umuna Sabado, iti bulan. So, damat iti Freedom in Christ tayo when no FIC or Encounter God Retreat when no EGR. Daytoy ket maangay tumet inton agtapos July 30 last month nga Saturday iti bulan. So iti Sunday worship service tayo met maang-angay every 8:30 to 10 o'clock a.m. in the morning. So iti face-to-face, simultaneously kakabsat face-to-face and live via FB page and YouTube channel. So iti pagyayanan tayo iti face-to-face no po kat iti Cup Building second floor. So stay tuned lang kadagiti announcements ito'y Facebook page tayo and YouTube channel. Sa damat iti Pisol class tayo every Sunday, ag-start so na iti 1:30 to 2:30 p.m. So praying iti more batch manen nga ag-enroll. Okay? So hintay maten iti closing prayer ket iyabak di mensahero tayo no speaker tayo itatay ani Kuya Angelo.
kuya. Good evening, kanya tayo amin kakabsat. I hope you are so blessed this evening sa message ng Panginoon. So let's pray. Father, we praise you, Lord, and we thank you for this evening sa amin pong natapos na gawain. Thank you for your message. And it's very clear, O Lord God, that wala po kaming ibang pinanggalingan, kundi kayo lamang po at maliwanag po yung purpose bakit nyo po kami create. And that is to know you, to obey you, and willing dapat kaming kayo, Lord, ang mamuhay or mag-lead sa amin dahil alam po namin, O God, that you know the best for us, O God. That's why wag po kaming maging matigas, but we should maging natural lang talaga na gawin namin kung ano po yung inyong kalooban. Especially, I believe that everyone here ay kinokonvict mo, Panginoon, to really share our Lord Jesus Christ also to others so that they will experience, O God, yung amin din pong na-experience ngayon. And everyone will grow and mature in our relationship with you. Thank you, Father. Continue to speak to us, Lord, so that your word being our lamp in our life ay hindi na po kami mamumuhay sa dati naming buhay, but bagkos kami po ay mamumuhay ayon sa inyong kalooban. Maraming salamat, Lord. We bring back all the glory, honor, and thanksgiving in Jesus' name. Amen. God bless everyone. Praise the Lord. Okay, so ayabak nga ro din ni Brad Aldrin tapnon idaulwan na tayo kada ito'y closing song tayo. Agkanda tayo siraragsak kakapsat. Let's worship our living God by singing this song, Glory to the Lord.